Бур ӵукнаен! «Мынам Удмуртие» телеканал котьку сямен ужзэ мытэ иворъёсын тодматон бордысен. Туннэ студиын ужасько мон, Светлана Белых. Кутскыны ӵектӥсько тани мар бордысен. Шуныт но ву понна пунэме кылем муртъёс телефон пыр кылдэм юанъёсылы валэктонъёс басьтыны быгатозы. «Удмуртские коммунальные системы» компания ӟырдыт телефон линия усьтэмез сярысь ялӥз. Кыӵе номеръя жингыртоно, тӥ адӟиськоды экранъёсысь. Тодады вайтом, Ижкарысь но Сарапулысь компаниос ортчем аръёсы люкаськем пунэмъёсъя ивортон люказы. Озьы, пунэме кылемъёссэс тырыны курыса вазиськонъёс келямын вал 23 сюрс улӥсьёслы. Соин валче юанъёс кылдо соосын, сэрен куд-ог улӥсьёс соглаш ӧвӧл пунэме кылемъёсынызы. Юанъёслы валэктонъёс басьтыны луэ телефон пыр яке «Коммунальные системы» компание вазиськыса. Поездъёсы билет басьтон понна табере выль куронъёсты быдэстоно луоз. 1-тӥ толсурысен одно ик верано луоз вордӥськем нуналэз но вордӥськем интыез. Ватсаса басьтэм ивор билетъёсы уз гожтӥськы, со кылёз чугун сюрес вокзаллэн базаяз. Герӟаськемын та курон сюресъёс вылын кышкытлыклэсь утиськонэн. Кассаын билет басьтӥсь мурт та воштӥськонъёсты шӧдытэк ик кылёз. Ватсаса курем ивортон пусъемын паспортын. Нош та документтэк азьвыл но билетъёс уг вузало вал. Туннэ Ижкаре егитъёсын ужанъя федерал агентстволэн тӧроез Сергей Белоконев вуоз. Таяз вие со Удмуртие лыктоз егитъёсын ужанъя политика удысын тыршисьёслэн ӧнер устолыксыя Россия конкурс но егит ужбергатӥсьёслэн форумзы ортчемен валче. Сергей Белоконев пумиськоз студентъёсын, предприятиосын но огазеяськонъёсын ужась егитъёсын, мерлыко огазеяськонъёслэн азьветлӥсьёсынызы. Туэ егитъёсын ужанъя федерал агентстволэн тӧроез Удмуртие вуылӥз ни. Куартолэзе со вуоно ожгарчиосты дасянъя центрен тодматскиз. Вузъёсысь общежитиосын улон понна дун уз буды. Дышетонъя но наукая министр Дмитрий Ливанов пусйиз, со понна нокыӵе мугъёс но ӧвӧл. Азьлогес вераськон ӝутэмын вал вуоно арысен общежитиын инты понна студентъёс 1000 манетлэсь ятыр тыроно луозы. Вузъёслэн администрацизы воштӥськонъёсты валэктӥз ЖКХ услугаос понна йылэм дунэн. Но вузъёс огъя улонниосы понна Россия бюджетысь субсидиос басьто, озьы бере дун будэтыны муг ӧвӧл. Нош дышетон сярысь катын пусъемын: студентъёс огъя улоннизы понна стипендизылэсь 5 процентсэ гинэ тырыны быгато. Нылъёсты вуриськыны, нош пиосты пуэн ужаны дышето. Дэри ёросысь Люкшор ёзо школаын та удысъя ватсаса тодон-валан сёто. Дышетсконзэс йылпумъям бере пиналъёс школаысь аттестатэн сяна училищеез быдтэм сярысь свидетельствоен пото. Та сярысь рос-прос азьланьтоз Надежда Николаева. Срезы выравниваем. И, значит, потом можно или булавочками, да, сколоть, или сметать предварительно, да, чтобы один слой относительно другого не сдвигался. Дӥсь вурон капчи уж ӧвӧл. Татын трос тодон-валанъёс луыны кулэ. Басмаез шонер вандыны, вуриськон машинаен вырыны но киын венез кутыны Татьяна Русских шумпотыса дышетске. Мыным яра вурыны, мон вуриськисько школаын но, гуртын но вуриськыны яратӥсько. В будущем мон метко мыныны архитекторе, и тӥни со школаын то, что вуриськылӥсько, чертитӥськылӥсько, вот, соиз мыным яралоз на архитекторын, ныл вордскиз ке, мон сое школае музыкальный сдать-то. Солы костюмчикез вурыло. Нылъёсты школаын вуриськон ужлы рос-прос дышетыны таяз арысен кутскизы. Туэ татын «Швейное дело» кружок кылдӥз. Вуриськыны быгатон котькуд нылашлэн улоназ бадӟым юрттэт луоз, верало дышетӥсьёс. Мастерскойын но пӧсь. Пиос дипломной ужъёссэс дасяло. Школаысь соос лэсьтӥськон удысын зэмос ӧнерчиос луыса пото. Нылпиос по очно-заочной форме дышетско, и кык ар мынам дорам татын дышетско, собере басьто со свидетельство об окончании училища начального профессионального образования по профессии столяр-плотник. Мамаоссы, папаоссы туж бадӟым тау каро, что школаын можно дополнительно специальность басьтыны. Али Люк школаын 150 пала нылпиос. Укмысэтӥ классысен ваньзы ватсаса тодон-валан басьтыны кутско. Дети, выходя из школы, уже, значит, овладевают каким-то набором знаний, умений и навыков, которые им пригодятся в будущем. И они уже не будут себя чувствовать беззащитными. Вырабатывать ке тани усидчивость, шуо ӟуч сямен, о ведь. Нылпиослэн терпенизы, соослэн отын чиданы кулэ кыӵе. Ну, аккуратность. Со туж трос, марымъёсыз мыно. Мон туж шумпотӥсько, что сыӵе милям али ужмымы. Туннэ Люк школаысь пиос ӧнер басьтэмзы сярысь свидетельствоен пото. Дышетӥсьёс вуриськисьёсты дасян училищеын но кыл кутыны малпало. Соку нылъёс но аттестат сяна ӧнерзы сярысь верась ужкагаз басьтыны быгатозы. Надежда Николаева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Йылпумъяськиз «Пичи чеберайёс но батыръёс» элькун фестивальлэн нырысетӥ люкетэз. Туэ отчы нылпи садъёсы ветлӥсь удмурт кылэз тодӥсь 300 пиналъёс пыриськизы. Сяме пырем ужрад пумен паськытгес вӧлме, арысь аре отчы уногес нылпи садъёс итӥсько. Фестивальлэн йылпумъян люкетаз 40 чеберайёсты но батыръёсты возьмало. Ужрад 18-тӥ но 19-тӥ шуркынмонэ радъяськоз. Вожвылъяськонлэн кык нунал ӵоже кыстӥськемез конкурсантъёслэн арлыдэнызы герӟаськемын. Та дырлы иворъёсмы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе 19 час но 40 минутэ. Соку кутскем нуналлэн иворъёсыныз тодмато. Нуналды мед удалтоз. Ӟеч луэ.